Colorado mungdaw de lawu de na hte maren, pang hte pang du shang wa saga ai. Langai, na gaw, 2010 ning, January shata 90 ya shani du shang wa ai ni, langai Shadan Bum Ja naw, Shadan Mung Du La, Jan Hpang Zau naw, Shadan Zau Htoi Li, Shadan Ja Hpa Awng, ndai ni rai nga ai. Lahkawng hku na gaw, 2011 ning hta du shang wa ai ni, Salang Hpaw Yu Bawk Di hte shi a ningrum ningtau jan rai nga ai, Salang Sumlup, Jan Sumlup Htam Htoi ni rai nga ai. Masum, 2012 ning hta du shang wa ai ni, dai gaw anhte a kanu kana, Jan Lahpai Jara re hku re ai. Nambat mali, 2014 ning hta du shang wa ai ni, Jan Kareng Htu San Awng, Shadang Seng Sut Ja, Shadang Seng Sut Mai, Shi Seng Sut Ing, Jan Dawng Ja Lai, Jan La Nga Htu Bu hte Jan Hkun Htu San shanhte ni rai nga ai. Manga, 2015 ning hta du shang wa ai ni, Salang La Mai Tu Awng hte shi a ningrum ningtau jan, Balaw Ja San hte Shi La Mai Seng Mai Ra Awng ni rai nga ai. Kru, 2016 ning hta du shang wa ai ni, langai Lasum Rang Nan, lahkawng Hpungtau Lasang Kaw Bu, masum Shadang Lazum Seng Awng, mali Shadang Lazum Yu Sut Mawn Aw, manga Shadang Marit Sunday Naw La, Shadang Lasang Naw Awng San, Shadang Jinghtaung La Seng, Salang Lahtaw La Seng hte dum nta masha ni, jan shadan jang ai, shi Daw Gara Ja Seng hte Lahtaw Zau Dan ni rai ga ai. Nawku makam masham lam, nawku makam masham lam hte seng nna, Myen mungdan kaw na du sa wa ai hpung masha ni yawng, Myanmar Community Church of Colorado ngu gaw anhte yawng sha, 2015 ning December shata du hkra anhte dai kaw nawku daw jau shang lawm taw nga sai du re ai. Dai kaw shang lawm ni gaw Myen, Myanmar, Hkang, Nang nga hte matsing mat na matu sha nga Karai Kasang gaw yaw shada lam n nga ai. Anhte nang de hpaji kung wa na, anhte amyu sha ni gaw gawn ba na matu gaw, ndai gaw Karai Kasang gaw yaw shada lam kaba re ai. Kadai myi shut shara n nga ai. Rai nga, dai ni anhte Karai Kasang anhte ndai dai ni KBC makam hta yu ai shaloi gaw, ndai yawng, amyu htunghking laili laika, makam masham yawng lawm ai, ndai hku na anhte gaw dai ni gaw jat sa wa re. Rai yang, anhte makau grup yin gaw dai ni, masha ni law law tsun ai, wenyi san san sha hkawm ga, wenyi san san sha hkawm ga, lai wa sai ten gaw ngai hpe mu tsun ai, shara, wenyi san san sha woi u. Ngai n chye na, wenyi san san sha woi yang ngai n chye woi ai ngu i. Dai majaw lai wa sai ten gaw anhte ngai shawng gaw, woi awn ai nawku hku gaw na i, masum ning ap nawng ai na hkrit na ya anhte hku ga hku na san sha na de nga wa ai. Dai zawn zawn re na anhte dai ni buga hpung gaw yu ai shaloi i, anhte zawn zawn re gaw hkawm ai ni law law nga hpe mu lu ai. Yu yang gaw, Hkristu hta langai sha nga chyawm ai gaw, re teng ai, anhte yawng mung langai sha re, rai timung, nang gara shara gaw tsap shara, nang hpe Karai Kasang hpan ai shara gaw, san sha tsap ahkyak ai. Anhte gaw sasana n chye galaw, n chye zinlum ai nga, she chye zinlum le i, anhte mung fellowship hku na atsawm sha chye woi awn ai i, yawng mung nga hka, chye woi awn ai re, rai timung, nang ndai shara gaw gara kaw na shawng tsap na, tsap na ngam ai ni hpe wai la na i, nta ngu mu, nta langai hpe atsawm sha gap da ngut ai hpang she, makau grup yin ni yawng hpe shing lum ai lam lu jaw. Atsawm sha n gap da i, yawng yawng kayau di nga taw yang gaw, n mai. Rai nna, dai majaw dai ni anhte Colorado Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung mung, i, dai ni anhte, ndai zawn re na, asan sha re na, makam langai hta, i, makam langai, amyu langai, htunghking langai hta, san sha re tsap sa wa lam gaw, i, Karai Kasang ra sharawng ai lam rai na re, i, matut na mu, i, ya, lani hte lani nanhte rawt jat galu kaba wa lam gaw, nanhte myi kaw na mu taw nga ai, i, shata lahkawng masum laman kaw nanhte galai shai mat sai, masum mali ning manga ning nga shaloi nanhte grai n-gun ja ai, ngai rai wa na re, i, hpa baw hte ngai lu yu ai ga, nga yang, nanhte a shada, i, ndai myit hkrum ai lam, i, ndai hpe mu lu ai hku re, i, mayat tsun ai anhte mara law hkrum hpyi sai. Ndai gaw anhte lai wa sai ten gaw, langai hte langai, i, ahtik ahtawk nga na tsun ai, matsa hkat ai mung nga, i, hpa baw majaw da nga, shinggyim masha re majaw da nga, wora wa hpe ngai n ju ai, i, ndai wa ndai hku nga tsun ai, wora wa tsun ai, ndai lam ni gaw dai ni ndai gaw ngut mat sai, i, mara law ngut sai. Tsun yang mung tsun hkam kau su, i, bai hkum hkam tsun su, i, lai wa sai ten gaw anhte KBCSA hpaw hpang wa shaloi ndai hku sha re, ganghkau ntsa gaw, nanhte kadai ni hpa baw lam tsun taw nga, nanhte n chye na re i, rai timung, chye taw nga ni gaw chye taw nga i, dai anhte tsun ai gaw, dai ni kaw na gaw anhte online ntsa gaw gasat ai lam n galaw saga i, hpa akyu n rawng ai, gade na lam hpe mung e anhte n shalun saga, ngu na galaw sa wa ai shaloi gaw i, anhte dai ni magam bungli hte sha galaw sa wa ai shaloi, lahkawng na na hpung shawa jahpawng nanhte yawng sakse lu sai i, ndai hpung shawa jahpawng galaw shaloi i, dai ni anhte woi awn taw nga ai ni mung grai ram ai majaw ni, grai byin ai ni mung n lawm ga ai i, rai timung, Karai Kasang a yaw shada lam masing kaba re ai, dai ni hte Karai Kasang nan moi awn taw nga hte e, matut na mung, ya, masum lang na hpung shawa jahpawng kaba hpe gaw, Indiana gaw wa na re, rai yang ndai gaw e, anhte ya tsun ai hte, anhte ndai gaw chyit dun alu mun madu na chyu lu rai sai, ja gumhpraw mung n tsang ra ai, i rai timung, anhte yawng gaw shakut ra na re, i Karai Kasang gaw shi na masing hta e, shi she anhte hpe lam moi taw nga ai. Dai nang ya KBC kanu, KBC ginjaw hte asan sha matut ai, KBC USA gaw i, ndai mungdan kaw gaw anhte hpe i American hkalup hpung ginjaw hku na anhte hpe i, lai wa sai hte maren sasana sa wa ai, anhte a kaji kawoi, American hkalup hpung ginjaw nga re majaw gaw, American hkalup hpung ginjaw hte mung matut sai. Ya anhte lai wa sai June shata 18 ya shani tara shang lama tu sai. Ndai gaw nkau mi chye na yang, ndai American hkalup hpung ginjaw npu kaw shang mat na ngu shadu ai. Dai hku n re i, anhte gaw amyu kaba i, sumga nga yang gaw, grai rai na, anhte du magam amyu re majaw, anhte mung ja ja i, anhte ya she du timung ja gaw ja ga ai i, anhte shanhte hte rau sasana, gara hku jawm galaw na ngu ai de sa wa na matu she e i, Associated Ministry Organization ngu ai, ndai gaw i, ginlun sasana galaw ai gaw sa wa na re i, lai wa sai ten hta, ndai anhte hpunau hkang hte i, anhte hpunau Kayin ni gaw, moi kaw na shanhte hte matut na, garu kahtau shanhte sasana sa ai lam ni ban gaw grai daw masai ya. Jinghpaw ni gaw lai wa sai ten hta, anhte jingwoi jingwa ni, anhte shawng kyu ai ni, i ndai lam ni hpe shanhte n woi matut wa ai, i shanhte mung yak hkak ai lam law law nga na re rai timung, dai ni anhte aten nhpang hkrat ai, anhte dum ai kaw na matut wa hte re i, ndai lam hta mung anhte dum ai ni matut ai timung, anhte gaw lagaw gang ai lam gaw law law nga lai wa ai rai timung, Karai Kasang gaw shi na masing gaw hpa baw hte mi atawt, i gara hku ma jahten yang she, shi a masing nga rai majaw gaw, i hpa n chye ma ni she woi awn taw nga nga timung, Karai Kasang gaw shi lam gaw, anhte yawng sakse rai nga ai. I, myit n shut ga, i, anhte dai ni anhte hkawm sa nga lam gaw, Karai Kasang anhte hpe lam woi lam hta anhte hkawm sa nga lam sha e, ngu na yawng hpe gaw, Wunpawng sha ni hkum zup lam hpe mung, ring nga lu lam shagu, gawn ba la nang chye gai, yu mada nga hpan wa ning, ning gawn, chyeju hpring zup Colorado. Chyeju nga sai. Anhte amyu sha ni gara kaw nga yang, gara kaw nga ai ni re. Shanhte majan prang kaw nga yang, majan prang kaw nga ai. Amyu sha ni hkrap ai kaw nga yang, hkrap ai kaw nga ai re. Hpyen yen dabang hta anhte hpung sara, hpung woi ni nga ga ai. Ya KBC a shabai shata myit mun mi, Myen gumhpraw lap mun mi sha nna, hpyen yen dabang 260 jan de hpung woi nga ai, magam gun ni mung law law nga ai. Ya anhte du sa ni mung, ndai majan manga ning laman, anhte a asak daw mi, anhte n-gun atsam mahkra rang nna, kaning ngan re bum lang hkaraw de mung du ga ai. Kaga pyaw ai ten hta du ai, sumpu rem ni, Lewi hkinjawng ni law law nga chye ai. Dai hpe anhte grai tak kaba rai htingji chye ga ai. America de nanhte hpe sa hkaw na mung grai nga na re, ya hpung up n lu shi n tsang ra na re, rai du wa na re, special hpung up pyi galaw sha kawm ai grai nga. Wenyi nawku hpung na Kachin gaw nang hpe hkye la na n re, Yesu she hkye la nga na hkan shama rai nna, hkam shi kayat sha, ndai hkan sha kahkrang nna, kaning ngan re, sut su sahte kaba mung tai re, law law nga na re. Anhte chyawm ni gaw dai hku n rai ga ai. Hpyen yen ginra de, si mat wa mang ni hpe tatut tatut hkan lup ai gaw anhte lawm ga ai. Kaning ngan re hpyen majan ya hkrum hkra nga ai kaw e, anhte amyu sha ni hkying hkap nna nga, ndai ni shat n lu sha na si mat wa na, anhte galaw ga ai. Shanhte yup ai gaw yup ai, shanhte rawt ai gaw rawt ga ai. Dai re majaw gaw, ya Amerika ni du du, sumsing mungdan gaw tsip tsip nna shata shagan ntsa gaw tsip tsip nna daram mi hkyik hkam hkyik hkam, gumseng patamya sha tsing lu na ram mi tsaw mat tsaw mat, anhte gaw, o, anhte kanu Wunpawng ga na rai ga ai, ndai hpe dum ra ai. Tinang a gade tsaw mat wa ai, gade mi tsaw mat wa tim, anhte amyu sha ni matsan mayan e, nam hkan hpyen yen dabang hkan anye anya rai, nhpu prang hkan nga ai ni, ta hpawk n dum ya yang, na galu kaba lam gaw kaman sha rai na re. Dai majaw, anhte gaw, ya myit chana ga man maw, shara shagu kaw ma, ya, kawa ni htet da mayu gaw, myu kata kaw e, gumhpraw ngu nga ai kaw e, sa hkaw tsun na sara sarama ni grai nga ai. Myit chana kaw ngang, ya anhte grai kam ai, ahtawk kadang na healing ministry galaw nga na myit chana hkan lauban ni a gumhpraw seng hkying lam hkan ten hkawm hkan shama sha re law law nga. Dai ni nawng nang kaw na n lai, lang hkre kaw na ma n lai. Waimaw hpran de, Waimaw mare kaw na, wa shawng byin n du ai. Nang Sama lam de, hkum sa tsun nat sa, Manmaw myi kaw na bum de, zep kawp n lung ai. Shing na Shwili gumhpraw lungseng chye ai de, Shwili chye kau ra de, bai manu mana nga, Mandalay Yangon nga na re, Singapore, Malaysia, America ga gai nga re. Rai timung, anhte gaw, hpung masha sha nga jang, gara kaw rai timung, du ga ai. Dai ni nanhte America de du nga sai, nu wa hpunau ni mung, mungkan lam hku gaw grai tsaw na sai, rai tim, nanhte mung Kachin rai nga gaw, kalang lang buga de myit dum nga ma dawng, ngu nna, anhte hpung masha ni hpe anhte sa kawan ai rai ga ai. Nanhte kanang du yang, anhte mung kanang hkan du na rai ga ai, nga mahkawn re. Chyeju kaba. KBC a hpung masha nga shara, wunjang hkrum sin wa hte kaling du hkra, hkum tsaw shakawng lai lai shara shagu, kahtawng ningchyawng hte byen yen shara ni, KBC hpung masha nga ai shara, shagu de du ga ai. Ya dai ni, KBC hta manoi nga ai hpe ga du hpunau ni yawng hte, chyeju hte hkrung lu sai rai, myit pyaw u ga, hkam ja u ga, Karai chyeju hpring u ga, anhte yu hpyi ya ga ai. Machyoi shara kaw na me ga du sai, KBC ginhtawng hta myit hkrum ga ai. Kamsham let Hkristu hta nang nang lu ga, Kachin muru di hkritung hta tsap ga, KBC a ginhtawng shachyaw gaw ga, Hkristu hta taw myit hta. Tsawra ai nu wa hpunau ni e, kanu Wunpawng ga na du sa ga ai, Shalom hpunau yawng hpe tsawra ga ai, gara ga du tim, panglai ni gindin, ginru ginsa ginlung langai sha rai, tsawra let du ga ai. KBC a hpung masha na shara, hkum lam hkum sin wa hte maling lu hkra, hkum tsaw shakawng lai lai shara shagu, kahtawng ningchyawng hte hpyen yen shara ni, KBC hpung masha nga ai shara, hku de du ga ai. Ya dai ni, KBC hta manoi nga ai mungga du hpunau ni yawng hte, chyeju hte hkrum lu sai rai, ngwi pyaw u ga, hkam ja u ga, Karai chyeju hpring u ga, anhte akyu hpyi ya ra ai. Wora America du sai, ABC hkringhtawng hta myit hkrum nga ai, kamsham let Hkristu hta nang hkam rai ga, Kachin muru di, hkritung hta tsap ga, ABC a hkringhtawng shachyaw na, Hkristu hta zawn e hta. Ya dai ni, ABC hta manoi nga ai mungga du hpunau ni yawng hte, chyeju hte hkrum lu sai rai, ngwi pyaw u ga, hkam ja u ga, Karai chyeju hpring u ga, anhte akyu hpyi ya ga ai. Dum nta ni yawng wan hkrup mat sai. Anhte tawn da dusat ni mung, anhte hpe la chyin na nam de dusat, nam na dusat she tai mat sai ngu, grai hkam sha let ga da, mahkawn hpe madat hkam sha ya marit. Marit dai, myit n ga, mare hpe mung masa majaw kau tawn da, ya dai ni, nam maling, kasi kasang hpa dai, rai ma sai. Dum nta ni mung, wan shadaw, wat mu rai ma sai. Sum hkauna ni mung, nam hkrai rai ma sai. Dusat yan nga ni mung, madup hpe la jina, nang na dusat ni rai ma sai. Mare makau hkan na, uri ukan ni mung, wunung shi num joi ni mung, mare masha ni hpe la jina na sai. Tsalup kata hkam sha ai, tsin-yam lam ni hpe ga tawn da yang, machyum shingna dum hta grau tsaw na sai. Tsin-yam, tsin-yam. Wunpawng sha ni tsin-yam hpe madu e matsan dum rit, tsin-yam ten ni na wa sai, kraw kata hkrap ai, kadai ya na, galai she yet u ga, wa lu na. Marit dai, nyet u ga, mare hpe, mung masa majaw kau tawn da, ya dai ni, nam maling, kasi kasang hpa hkrai ni rai ma sai. Dum nta ni mung, wan shadaw, wat mu rai ma sai. Sum hkauna ni mung, nam hkrai rai ma sai. Dusat yan nga ni mung, madup hpe la jina, nang na dusat ni rai ma sai. Mare makau hkan na, uri ukan ni mung, wunung shi num joi ni mung, mare masha ni hpe la jina na sai. Tsalup kata hkam sha ai, tsin-yam lam ni hpe ga tawn da yang, machyum shingna dum hta grau tsaw na sai. Tsin-yam, tsin-yam. Wunpawng sha ni tsin-yam hpe, htup ai matsan hte, tsin-yam dan ni na wa sai, kraw kata hkrup ai, kadai mu ya na, galai she hpyen u ga, wa lu na. Chyeju kaba sai.